Dai kondang Abdullah Gimnasiar atau AA Gim dikabarkan positif terinfeksi virus corona COVID-19. Lewat rekaman video, AA Gim membagikan kondisi dirinya yang sedang dirawat. AA Gim mengaku awalnya diduga mengalami gejala kelelahan. Ia mengira ini terjadi karena aktivitas yang padat, sehingga memilih untuk mengatasinya dengan asupan vitamin. Tapi kemudian setelah swab, akhirnya diketahui AA Gim positif COVID-19. Kini gejalanya batuk-batuk dan juga sedikit pusing. Sahabat-sahabat sekalian, qadarullah wa sya'afa'af. Berarti AA positif kena COVID ya. Dan kalau kita runut, hari Rabu kemarin di Jakarta ke Bandung 5 jam, lalu tugas Zoom masih sehat, alhamdulillah. Hari Kamis pagi masih sesudah siaran berenang. Malam Kamisnya di gunung, di Eko 2, camping ya seperti biasa. Hari Kamis pagi masih berenang dan bertugas. Malam hari kembali di Eko 2, hujan lebat. Hari Jumat pagi mau bersepeda, tapi tidak mau terlalu capek. Jumatan di halaman di luar, di Masjid Salman. Pasien positif COVID-19 diketahui memang bisa memiliki berbagai gejala. 9 gejala yang umum terjadi seperti kelelahan dan lemas, batuk yang tak kunjung sembuh, demam, mual dan muntah, nyeri otot, tulang, sendi, kehilangan fungsi indera perasa dan penciuman, sakit kepala, diare hingga sesak napas.